Selamat pagi dan selamat hari Sabat saya ucapkan kepada semua yang mengikuti program kebaktian online kita pada Sabat ini. Bersama dengan saya, Molly, yang akan memimpin atur cara kita pada pagi ini. Dan Sabat ini merupakan Sabat yang ketiga dalam kuartal pertama tahun 2022. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat kita dengan lagu puji-pujian yang akan diiring oleh Saudari Ratna. Dan setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Zeren Tien. Seterusnya, cerita kanak-kanak pula pada Sabat ini akan dikendalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Mission Sarawak. Ringkasan pelajaran Cornerstone dan juga pelajaran sekolah Sabat kita pada Sabat ini akan dipimpin oleh Pastor Bruce Bound. Berita misi kita pada Sabat ini ialah mengikuti jalan yang baharu. Cerita ini mengenai Adolfo Montero yang dari Timor Leste. Saya mencintai gereja di kampung saya, yaitu Kodo, Timor Leste. Saya selalu menghadiri acara ibadah hari Minggu. Saya menghadiri setiap acara ibadah di mana-mana pun ianya diadakan. Saya melibatkan diri dalam setiap aktiviti gereja dan akhirnya Mario datang ke kampung saya. Dia melawat rumah saya, lalu menerangkan yang dia tinggal di kampung yang jauh dari kampung saya. Mario memberitahu saya yang dia telah ditugaskan sebagai sukarelawan pelayan Alkitab ke kampung saya oleh Gereja Masehi Advent hari ke-7. Saya sendiri tidak pernah mendengar maupun mengetahui sesuatu tentang Gereja Masehi Advent hari ke-7. Mario memberitahu saya tentang bagaimana dia sendiri telah menemui kebenaran Alkitab mengenai Sabat hari ke-7 dan telah memutuskan untuk dibaptiskan
menjadi umat Masehi Advent hari ke-7. Dia lalu membuka Alkitabnya dan menerangkan mengenai hari Tuhan. Dia memberitahu saya bahwa hari Tuhan ataupun hari ibadah yang sebenarnya ialah hari Sabtu dan bukannya hari Minggu, yaitu Ahad. Saya melihat buktinya di dalam Alkitab bahwa hari Sabtu ialah hari ke-7 dan Ahad atau Minggu itu adalah hari pertama dalam minggu. Saya mula berdoa bersungguh-sungguh kepada Tuhan, memohonnya sama ada saya patut terus hidup dengan cara yang lama dan memelihara hari pertama sebagai hari yang kudus, atau saya harus mengikuti hari yang baharu, hari ibadah yang benar dan memelihara hari ke-7, hari Sabat sebagai hari yang kudus. Saya berdoa, Tuhan, adakah cara kehidupan lama itu yang terbaik bagi saya ataupun cara hidup yang baharu? Saya berdoa selama 3 hari berturut-turut dan saya mendapat mimpi pada satu malam. Di dalam mimpi tersebut saya melihat terdapat 2 jalan, jalan yang lama dan jalan yang baharu. Seseorang berdiri tepat di hadapan saya dan berkata, adalah lebih baik bagi kamu mengikuti jalan yang baharu dan meninggalkan jalan hidup lama. Menjelang pagi, saya bangun dari tidur dan memikirkan tentang mimpi tersebut. Ianya sungguh benar dan nyata. Pada hari itu, Mario datang mengunjungi saya di rumah lagi dan menjemput saya untuk bekerja dengannya di kebun kawan saya, Angelo. Sambil kami bekerja, Mario berkongsikan firman Tuhan dengan Angelo. Mario selalu berbicara tentang Alkitab sambil dia menolong penduduk kampung di kebun-kebun mereka, dan kami sangat senang mendengarkan penceritaannya. Tetapi kata-katanya sangat menyentuh hati saya dalam cara yang istimewa sehingga saya memutuskan untuk belajar Alkitab dengannya. Beberapa bulan selepas saya dibaptiskan, saya mengajarkan kebenaran Alkitab kepada istri saya. Akhirnya dia juga memutuskan untuk dibaptiskan. Dia memutuskan untuk dibaptiskan bersama dengan ahli-ahli keluarga dari 2 buah keluarga di kampung saya. Kehidupan kami sangat mencabar semenjak kami dibaptiskan dan menjadi anggota gereja Advent. Beberapa tahun setelah istri saya dibaptiskan, abangnya, seorang pemimpin di gereja lama kami, telah menuntut agar kami melupakan kepercayaan kami. Dia juga sudah berani memukul istri saya di depan saya sendiri. Dengan marah dia berkata, cuma suamimu saja yang boleh menyertai gereja itu, jangan sekali-kali kamu ikut dia. Istri saya menyatakan yang dia mahu menuruti jalan kehidupan yang baharu. Istri saya berkata, saya sudah berkawin dan mempunyai keluarga. Suami saya merupakan kepala keluarga. Jika dia sudah berada di jalan yang saya akan lalui, maka saya juga akan turut serta mengharungi jalan tersebut sehingga penghujung dunia. Biarpun kami sekeluarga berhadapan dengan pelbagai tekanan dan cabaran yang kuat dari saudara Mara, tetapi Tuhan itu sangat baik terhadap kami. Saya dan istri telah berdoa untuk saudara Mara. Ibu dan 2 adik-beradik saya telah dibaptiskan menjadi anggota gereja Advent. Sesungguhnya saya tidak mempunyai sumber keuangan yang banyak untuk menyokong pelayanan Injil karena saya cuma bekerja sebagai pengawal keselamatan. Tetapi saya mempunyai tenaga untuk membahagikan kebenaran dengan saudara yang lain. Menuntun jiwa-jiwa kepada Yesus merupakan tanggung jawab dan tugas yang saya karena saya sadar dan tahu bahwa setiap jiwa itu berharga di hadapan Tuhan. Sesiapa pun yang saya temui, saya akan memberitahu kepada mereka bahwa Yesus mengasihi mereka dan ingin mereka selamat. Tolong berdoa untuk umat Advent di Kampung Kodo. Doakan supaya mereka diberikan kemampuan dan kesanggupan untuk berkongsikan Injil dengan penduduk kampung yang lain. Mohon semua berdoa juga untuk satu-satunya sekolah Advent yang diurus dan ditanggung oleh Gereja Advent di Dili, Ibu Negara Timur Leste. Tempat pelajar-pelajar yang datang dari perkampungan yang jauh agar mereka dapat menimba ilmu dan tinggal di bangunan asrama yang dibina dengan sumbangan dana dari persembahan Sabat ke-13 pada kuarter ini. Jadi berita misi ini disediakan oleh Adolfo Montero. Sekian, terima kasih dan selamat Sabat. Hai, selamat pagi dan selamat hari Sabat anak-anak. Saya, Auntie Iris,
akan berkongsi pelajaran kita pada pagi ini yang bertajuk Penyelamatan yang Ajaib. Ayat hafalan kita pada pagi ini adalah jangan takut. Berdirilah tetap dan lihatlah keselamatan dari Tuhan yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Keluaran 14 ayat 13. Mesej kita hari ini berbunyi, Tuhan memiliki sebuah rencana untuk menjaga aku. Pernahkah kamu berjalan dalam perjalanan yang jauh? Apakah kamu tahu ke mana kamu akan pergi ketika kamu berangkat? Apakah kamu memiliki rencana jika sesuatu masalah terjadi di dalam perjalanan kamu? Umat Tuhan, bangsa Israel, mengadakan perjalanan yang seperti itu pada zaman dahulu. Embun pagi dari Laut Mati begitu menyegarkan. Asya dengan gembiranya mengambil kesempatan untuk merehatkan kakinya yang sakit. Betapa membingungkan beberapa hari yang terakhir ini. Menyembelih domba, memercikkan darahnya pada kerangka pintu, kemudian memanggangnya dan memakannya bersama dengan roti yang tidak beryist dan sayur pahit. Itu adalah makanan yang terakhir yang dia makan di dalam satu-satunya rumah yang dia kenal. Dia teringat pada sepanjang malam itu, Tuhan menjelajahi seluruh tanah Mesir, membunuh anak sulung dari setiap rumah orang Mesir. Firaun menjadi marah. Dia telah memerintahkan bangsa Israel untuk keluar dari negerinya. Bangsa Israel segera berkemas dan dalam keadaan kebingungan dan berangkat pergi pada tengah malam, tidak tahu ke mana akan mereka pergi. Kenyataannya adalah Tuhan sendiri yang akan memimpin mereka. Tiang api pada malam hari berubah menjadi tiang awan ketika matahari terbit hingga petang. Sekarang, awan itu telah berhenti berdekatan dengan Laut Merah dan bangsa Israel sedang mengambil masa untuk berehat. Asya tertanya-tanya, apakah yang akan terjadi? Lihat, di sana, di kaki langit. Dapatkah kamu melihatnya? Dapatkah kamu mendengarnya? Seorang jurukabal berlari ke tapak perkemahan. Bangsa Mesir datang! Asya dan lainnya segera melompat berdiri. Jauh di ujung padang pasir, mereka boleh melihat kabut debu. Mereka boleh mendengar teriakan sepasukan yang kuat. Jantung Asya berdegup kuat. Firaun pasti sudah menukar fikirannya. Pasukan ini datang untuk membawa mereka balik ke Mesir. Seluruh kerumunan itu berasa sangat panik. Di manakah Musa? Orang-orang itu meraung. Mengapa dia membawa kita ke sini untuk mati? Apakah kerana tidak ada kuburan di Mesir? Lebih baik kita jadi hamba di Mesir daripada mati di padang pasir ini. Jangan takut, kata Musa dengan tegas. Suaranya menenangkan kerumunan itu. Berdirilah tetap dan lihatlah keselamatan dari Tuhan yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Orang-orang Mesir yang kamu lihat hari ini tidak akan pernah kamu lihat lagi. Tuhan akan berperang untukmu, kamu hanya perlu menjadi tenang. Asya melihat awan yang telah berhenti di Laut Merah bergerak. Awan itu bergerak di atas bangsa Israel dan menuju ke padang pasir. Akhirnya, awan itu berhenti di antara bangsa Israel dan bangsa Mesir. Musa berjalan ke tepi Laut Merah dan mengangkat tongkatnya ke atas air. Perlahan pada mulanya dan kemudian semakin kuat, Asya merasakan tiupan angin ke arah air. Dengan kehairanan, dia melihat tiupan angin itu membelah air menjadi dua. Tiupan angin itu meninggalkan sebuah jalan yang kering untuk bangsa itu lalui. Mari, perintah Musa. Tuhan menyediakan sebuah jalan kelepasan bagimu.
Dia akan memperoleh kemenangan atas Firaun dan seluruh pasukan berkudanya. Dengan bersukacita, bangsa itu bergegas maju. Angin tetap bertiup di jalan yang kering itu ketika ribuan bangsa Israel melangkah ke dalam laut yang kering itu. Dinding air terbentuk pada kedua-dua sisi jalan itu. Tiang api menerangi jalan itu. Sepanjang malam, kerumunan yang besar dari bangsa Israel bergegas melalui laut kering itu. Ketika orang terakhir dari kerumunan itu selamat menyeberangi laut itu, mereka dapat mendengar pasukan Mesir mengejar mereka. Tetapi sesuatu yang luar biasa terjadi. Roda-roda dari kereta kuda mereka terlepas. Terjadi huru-hara dan kemudian kelihatan seperti mereka berusaha untuk pusing kembali ke Mesir. Pada saat itulah Musa melangkah ke tepi laut. Saat pagi menjelang, dia sekali lagi mengangkat tongkatnya ke atas laut. Air itu bersatu kembali menjadi laut. Dalam sekelip mata, suara-suara dari pasukan Mesir pun diam. Kuda-kuda, para prajurit, kereta-kereta perang, semuanya lenyap di telan ombak. Bangsa Israel hanya menatap, terlalu terpaku untuk berkata-kata. Kemudian, suara gemuruh meletus. Menyanyilah bagi Tuhan. Bangsa itu berseru, Tuhan adalah kekuatanku dan nyanyianku. Asyir bergabung dengan mereka, berteriak sekuat tenaganya, Tuhan telah menyelamatkan mereka. Mesej yang disampaikan pada pelajaran hari ini adalah, Tuhan memiliki sebuah rencana untuk menjaga aku. Ayat hafalan kita pada pagi ini, jangan takut, berdirilah tetap dan lihatlah keselamatan dari Tuhan yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Keluaran 14 ayat 13. Itu saja dari saya, Aunty Iris. Sampai kita bertemu lagi di lain masa. Selamat hari Sabat. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Bertemu sekali lagi untuk ringkasan Cornerstone Remaja, yaitu pelajaran kita yang ketiga yang bertajuk Memantulkan Yesus. Ayat inti kita diambil dari Kisah Para Rasul 4 ayat 13 yang berbunyi, ketika sidang itu melihat keberanian Petrus dan Yohanes dan mengetahui bahwa keduanya orang biasa yang tidak terpelajar, heranlah mereka dan mereka mengenal keduanya sebagai pengikut Yesus. Saudara Nasdari, untuk flashlight kita diambil dari Kisah Para Rasul muka surat 65 mengatakan, sesudah kenaikan Kristus, perasaan hadirat ilahi penuh dengan kasih dan terang masih tetap bersama mereka. Itulah kehadiran cahaya pribadi, Yesus Juru Selamat yang telah berjalan-jalan dan berbicara dan berdoa dengan mereka, yang telah membicarakan pengharapan dan penghiburan kepada hati mereka. Sementara perkabaran perdamaian ada pada bibirnya, telah diangkat dari mereka ke surga. Sementara pasukan malaikat-malaikat menerima dia, perkataannya datang kepada mereka, dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Matius 28 ayat 20. Persatuan mereka dengan dia sekarang lebih kuat daripada bila ia berada dengan mereka secara pribadi. Terang dan kasih dan kuasa dari Kristus yang tinggal di dalam hati bersinar melalui mereka, sehingga orang-orang yang memandang akan keheran-heranan. Tahukah Anda, pada waktu imam-imam mendengarkan perkataan rasul-rasul yang tidak takut itu, mereka mengenal keduanya sebagai pengikut Yesus. Tentang murid-murid setelah Kristus dimuliakan di atas gunung, ada dituliskan bahwa pada penghabisan pemandangan yang ajaib ini, mereka tidak melihat seorang kecuali Yesus orang diri.
Matius 17 ayat 8, Yesus seorang diri dalam perkataan ini termuat rahasia kehidupan dan kuasa yang menandai sejarah sidang yang mula-mula. Bila murid-murid mula-mula mendengar perkataan Kristus, mereka merasakan keperluan mereka akan Dia. Mereka mencari, mereka mendapat, mereka mengikut Dia. Yaitu Ellen G. White, Kisah Para Rasul, muka surat 64. Pada pandangan lain, yaitu buku Kisah Para Rasul, muka surat 57, murid-murid Kristus merasakan tidak berdaya mereka yang mendalam. Dengan kerendahan hati dan doa mereka menyatukan kelemahan mereka pada kekuatannya, kebodohan mereka pada kebijaksanaannya, ketidaklayakan mereka kepada kebenarannya, kemiskinan mereka kepada kekayaannya yang tidak habis-habisnya. Dikuatkan dan dilengkapi sedemikian rupa, mereka tidak ragu maju dalam pelayanan Tuhan. Sampai di sini saja ringkasan Cornerstone Remaja kita pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi dan Tuhan memberkati. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Sabat ini merupakan Sabat ketiga kuartal pertama 2022. Pada Sabat ini, saya, Pastor Bruce, akan membawa kita belajar dari ringkasan Sekolah Sabat Dewasa yang bertajuk Anak yang Dijanjikan. Sebelum itu, mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di surga, terima kasih atas kesempatan ini. Kami dapat belajar melalui firman-Mu Tuhan. Biarlah dengan firman ini kami dapat belajar dan biarlah iman kami diangkat Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Dan kita akan memulakan dengan ayat hafalan kita, yaitu dari Ibrani 1 ayat 2 dan 3 yang berbunyi, maka pada akhir zaman ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya, yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh dengan kekuasaan. Dalam Ibrani 1 ayat 1 sampai 5, setelah berbicara tentang wahyu Allah melalui para nabi di masa lalu, Paulus memperkenalkan kita kepada Yesus. Yesus secara harafiah ada sebelum dan sesudah dalam sejarah umat manusia. Dia adalah anak yang dijanjikan, yang diperanakkan oleh Allah. Dia adalah cahaya kemuliaannya, namun Dia adalah Allah itu sendiri, pencipta alam semesta. Pada pagi Sabat ini kita akan belajar 5 perkara. Yang pertama adalah pada zaman akhir ini. Dan yang kedua, Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya. Yang ketiga, Ia adalah cahaya kemuliaan Allah. Keempat, oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta, menopang segala yang ada. Dan yang kelima, Engkau telah kuperanakkan pada hari ini. Untuk pelajaran kita yang pertama, yaitu pada zaman akhir ini. Yeremia bagi 23 ayat 20, pada hari-hari yang terakhir, kamu akan benar-benar seperti hal itu. Ungkapan hari-hari yang terakhir atau pada zaman akhir biasanya mengacu pada saat yang tidak pasti atau belum ditentukan. Pada masa depan, bertahun-tahun atau bahkan berabad-abad dari sekarang. Ulangan bagi 4 ayat 30 dan Daniel 2 ayat 28. Namun, ungkapan ini digunakan dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 17, Ibrani 1 ayat 2, dan 1 Petrus 1 ayat 20 untuk merujuk pada zaman Paulus dan Petrus. Oleh karena itu, pada zaman akhir, dimulai pada saat kedatangan Yesus yang pertama.
Kematian Yesus menentukan masa depan dunia ini. Meskipun akhir masih akan datang, apa yang Bapa mulai pada kedatangan Yesus yang pertama akan diselesaikan pada kedatangannya yang kedua. Untuk pelajaran kita yang berikutnya, yaitu Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya. Di Ibrani 1 ayat 1 dan 2, setelah zaman dahulu, Allah berulang kali dalam berbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya. Allah telah berbicara melalui para nabi selama 1000 tahun, dari Musa hingga ke Melaki, kemudian hening. Setelah sekitar 400 tahun hening, Allah berbicara melalui anaknya, Yesus Kristus. Firman Tuhan yang dibagikan oleh para nabi dalam Perjanjian Lama akhirnya benar-benar jelas. Yesus Kristus menggenapi janji-janji Allah dan janji-janji baru diberikan. Allah dapat melakukan bagi kita apa yang Dia lakukan untuk anak. Misalnya, Yesus duduk di sebelah kanan Allah, Ibrani 1 ayat 13. Dan kita juga akan duduk bersama Dia di atas takhtanya. Wahyu 3 ayat 21. Untuk pelajaran kita yang ketiga, yaitu cahaya kemuliaan Allah, yaitu didapati di Ibrani bagi 1 ayat 3, Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah. Ia duduk di sebelah kanan Maha Besar di tempat yang tinggi. Yesus adalah cahaya terang yang berasal dari kemuliaan yang Maha Besar, Allah Bapa. Dia juga merupakan gambaran dari pribadinya. Barang siapa telah melihat aku, ia telah melihat Bapa. Yohanes 14 ayat 9. Apa itu kemuliaan? Umumnya kemuliaan Allah ditunjukkan ketika Allah muncul secara terselubung. Kemuliaan dan kehadirannya berjalan bersama. Keluaran 16 ayat 10, 1 Samuel 15 ayat 29, 2 Tawarik 5 ayat 14, Mazmur 26 ayat 8, dan Ezekiel 1 ayat 28. Yesaya mengatakan tentang pekerjaan Yesus ini, maka kemuliaan Tuhan akan dinyatakan. Yesaya 40 ayat 5. Allah telah menyatakan Yesus sebagai terang dunia. Yohanes 1 ayat 18 dan Yohanes 17 ayat 26. Untuk perjalanan kita yang keempat, yaitu oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta dan menopang segala yang ada. Di Yesaya bagi 44 ayat 24. Akulah Tuhan yang menjadikan segala sesuatu, yang seorang diri membentangkan langit, yang menghamparkan bumi. Siapakah yang mendampingi aku? Yesus diperkenalkan sebagai pencipta dan penopang dalam Ibrani 1 ayat 2 sampai 3. Dalam Perjanjian Lama, Allah diperkenalkan sebagai satu-satunya pencipta dan penopang alam semesta. Nehemia 9 ayat 6. Oleh karena itu, Yesus lebih dari cahaya. Dia adalah Allah itu sendiri. Allah mampu menciptakan dan tidak ada yang diciptakan. Kolose bagi 1 ayat 6 dan Kolose bagi 1 ayat 17. Yesus tidak hanya menciptakan kita, tetapi juga menopang kita. Setiap nafas, setiap detak jantung, dan setiap saat dari keberadaan kita ditemukan di dalam Dia. Yesus dasar dari semua keberadaan yang diciptakan. Sebab di dalam Dia kita hidup, kita bergerak, kita ada. Kisah Para Rasul 17 ayat 28. Untuk pelajaran kita yang terakhir, yaitu Engkau telah kuperanakan pada hari ini. Ibrani 1 ayat 5, karena kepada siapakah di antara malaikat-malaikat itu pernah Ia katakan, anakku engkau telah kuperanakan pada hari ini.
dan aku akan menjadi bapaknya, dan ia akan menjadi anakku. Bagaimana Yesus boleh menjadi pencipta dan ciptaan diperanakan pada saat yang bersamaan? Di Ibrani 7 ayat 3 menegaskan bahwa Yesus harinya tidak terawal dan hidupnya tidak berkesudahan. Dia kekal, jadi dia tidak diciptakan. Ia dinamai anak setelah menjelma sebagai manusia. Lukas 1 ayat 32, Yohanes 1 ayat 14. Namun istilah diperanakan tidak mengacu pada inkarnasi Yesus. Onesimus dan jemaat Korintius dilahirkan oleh Paulus. Filemon 1 ayat 10, 1 Korintius 4 ayat 15. Dengan cara yang sama, Yesus dilahirkan atau diangkat oleh Bapa sebagai anak ketika dia dibangkitkan dan duduk di sebelah kanannya. Roma 1 ayat 3 sampai 4. Dengan cara ini, Yesus mengenapi pekerjaan mesianisnya sebagai raja dari keturunan Daud. 2 Samuel 7 ayat 12 sampai ke 14. Untuk pena inspirasi kita yaitu tulisan Ellen G. White, Testimony for the Church, buku nombor 8, bab 43, muka surat 265, sebagai makhluk pribadi, Allah telah menyatakan dirinya di dalam anaknya. Yesus cahaya kemuliaan Bapa dan gambar wujud Allah. Ibrani 1 ayat 3, ditemukan di bumi dalam bentuk sebagai manusia. Sebagai juru selamat pribadi, dia datang ke dunia. Sebagai juru selamat pribadi, dia naik ke tempat yang tinggi. Sebagai juru selamat pribadi, dia mengantarai di pengadilan syurgawi. Kristus terang dunia, menjelubungi kemegahan keilahiannya yang mempersona dan datang untuk hidup sebagai manusia di antara manusia, agar mereka dapat tanpa harus binasa mengenal pencipta mereka. Mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas pelajaran ini. Biarlah pelajaran ini kami dapat belajar mengenai-Mu lebih dekat, Tuhan. Biarlah dengan pelajaran ini umat-Mu juga diberkati, Tuhan. Terima kasih atas segala kebaikan serta kemurahan Engkau. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Semoga kita berjumpa lagi di lain waktu. Tuhan memberkati. Selamat Hari Sabat serta bertemu lagi kita dalam sesi kebaktian yang kedua. Sebelum kita mendengarkan khotbah yang akan disampaikan oleh saudara Sim Nueng, kita akan berdoa terlebih dahulu dan doa persembahan dan persepuluhan kita pada hari ini akan dipimpin oleh saudara Kenny Steven. Selamat Sabat, mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami ada kalian syurga, pada hari ini Tuhan kami ucap syukur berterima kasih dapat memuliakan dan memuji nama Tuhan. Kau berkatilah persembahan dan persepuluhan kami ini. Moga ia dapat menjadi keberkatan serta kebaikan dalam kehidupan kami Tuhan. Ia juga dapat menjangkau jiwa-jiwa baru yang ingin diselamatkan Tuhan. Kau berkatilah, kau berikanlah kekuatan pada kami Tuhan. Kami serahkan semua ini dalam nama Yesus menjadi juru selamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat kepada semua yang mengikuti acara kebaktian dari Hope Channel Sarawak pagi ini. Perasaan takut, risau, bimbang dan stres adalah reaksi normal dalam manusia menghadapi ancaman, apatah lagi dalam keadaan kemelut yang belum tahu punca dan kesudahannya seperti yang berlaku semasa wabak COVID-19 ini. Semasa individu berhadapan dengan krisis dan perubahan yang mendadak dalam hidup,
Reaksi normal yang ditunjukkan adalah seperti perasaan risau, takut, bimbang, sedih, tertekan, keliru, geram. Malah boleh juga mendatangkan emosi marah. Reaksi ini ditunjukkan kerana perubahan yang berlaku dalam hidup seseorang menuntutnya untuk mengubah rutin seharian yang telah menjadi kebiasaan. Saudara dan saudari, hari ini saya mahu fokuskan kepada cara untuk mendapatkan kedamaian dalam hidup tanpa masalah kekhawatiran yang menghadkan. Oleh itu, tajuk pelajaran kita ialah resipi untuk keluar dari masalah kekhawatiran masa ini. Kita akan belajar apa itu kekhawatiran, punca dan gejala kekhawatiran, dan rawatan kekhawatiran. Apakah kekhawatiran? Saudara dan saudari, setiap orang mengalami definisi kamus tentang kekhawatiran, iaitu perasaan gelisah, worry, nervous atau tidak selesa terutama tentang peristiwa yang dijangka akan terjadi. Contohnya, disahkan positif COVID-19 atau keputusan sesuatu perkara, contohnya keputusan ujian dari semasa ke semasa. Kebimbangan ataupun anxiety menjadi gangguan mental apabila jumlah atau kekerapannya mengganggu kebolehan kita berfungsi dalam aktiviti harian kita. Gangguan mental seperti kegelisahan adalah masalah mental terbanyak dan menjadi isu kesihatan awam. Akhir-akhir ini, anxiety dalam kalangan kanak-kanak dan orang dewasa meningkat. Ia menjadi epidemik. Sejak pandemik COVID-19, ramai orang telah mengalami cabaran mental dari aspek kekhawatiran. Di Malaysia, menurut statistik Perkhidmatan Kesihatan Mental dan Sokongan Psikologi Kementerian Kesihatan tahun 2020, sepanjang tempoh PKP sehingga Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, seramai 64,366 individu mendapat perkhidmatan psikologi. Bagi penjawat awam, lebih 15,000 kaki tangan mendapat perkhidmatan kaunseling sehingga September 2020. Menurut kajian semasa pandemik COVID-19, kelaziman gangguan anxiety adalah berikut. 1 dalam 3 orang remaja berumur 13 hingga 18 tahun. 50% dalam kalangan belia berumur 18 hingga 24 tahun. Dan seorang dari 4 orang dewasa yang berumur 18 tahun ke atas. Apakah punca-punca anxiety ataupun kegelisahan ini? 1 ialah stres kerja, beban yang terlalu banyak ataupun sukar untuk dilakukan ataupun ekspektasi yang terlalu tinggi dan kerana pekerja itu kurang mahir. Yang keduanya ialah stimulan seperti minuman berkafein seperti teh, kopi, cola ataupun alkohol. Yang ketiga ialah perubahan dari segi tempat kerja yang dilakukan, perubahan dari status seorang itu yang berkahwin ataupun bercerai, berpisah daripada ibu bapa, terutama sekali semasa MCO ataupun PKP, perpisahan banyak berlaku. Dan yang keempat ialah hubungan, iaitu masalah antara suami isteri, anak dan ibu bapa ataupun rakan sekerja, rakan serumah, rakan sekelas dan sebagainya. Masalah kewangan, mengandung ataupun melahirkan anak juga menyumbang kepada kegelisahan ataupun kekhawatiran. Perubatan ataupun mendapat penyakit seperti COVID-19 ataupun ubatan yang digunakan untuk merawat jenis-jenis penyakit yang dihidapi dan juga penderaan seperti secara lisan, penderaan secara lisan ataupun seksual ataupun fizikal ataupun emosional. Okey, sekarang kita beralih kepada tanda-tanda ataupun gejala anxiety ini. Kita dapat lihat tanda-tanda dan gejala anxiety dari aspek mental, fizikal dan juga pada badan seorang penghidapnya. Contohnya ialah gangguan kebimbangan umum iaitu Generalized Anxiety Disorder, GAD.
seorang itu akan selalu berasa panik, mempunyai perasaan yang bimbang dan takut terhadap perkara yang bakal berlaku, mempunyai perasaan bahawa perkara yang buruk bakal berlaku, pernafasannya yang cepat, peningkatan kadar dengkupan jantung, menggeletar, lemah semangat ataupun cepat letih, gagal fokus terhadap tugasan dan juga sakit kepala. Dan kadang-kadang seorang itu akan menerima mimpi nyeri. Contoh klasik tentang orang yang mengalami kekhawatiran yang terdapat di dalam Alkitab ialah Raja Nebukadnezar. Nebukadnezar khawatir tentang masa hadapan kerajaannya. Baginda mendapat mimpi. Menurut Alkitab, Nebukadnezar berkata, "Aku mendapat mimpi dan hatiku resah kerana ingin memahami mimpi itu." Mimpi raja adalah tentang kerajaan-kerajaan lain selepas kerajaan Babylon. Kebaikan dari keresahan raja, kita dapat tahu rancangan Tuhan tentang kuasa politik dunia yang akan beraksi sehingga akhir zaman. Apakah rawatan kekhawatiran? Anxiety boleh dipulihkan, malangnya hanya 1 dari 3 orang mendapat rawatan. Terdapat 2 kaedah berkesan untuk menangani cabaran mental, iaitu perubahan gaya hidup kepada yang lebih sehat di samping kepercayaan kepada Tuhan. Di dalam Roma 12 ayat 2 mengatakan, "Jangan lagi dibentuk mengikut sistem dunia ini, tetapi ubahlah fikiran kamu agar kamu dapat membuktikan kepada diri sendiri kehendak Tuhan yang baik, yang menyenangkan hatinya dan yang sempurna." Iaitu perlulah ada perubahan paradigma, iaitu minda, pengetahuan yang benar, iaitu kebenaran di mana Tuhan mengawal segala sesuatu, God is in control, dan memiliki kebaikan kita dalam hatinya. Dan kedua ialah kebenaran tentang situasi kekhawatiran itu sendiri. Apakah puncanya, tanda-tanda kegelisahan ataupun kekhawatiran. Dengan kita memahaminya, kita lebih tahu cara untuk menyelesaikannya. Okay, di sini saya gariskan beberapa cara yang boleh dilakukan untuk mengubah pemikiran kita tentang kegelisahan itu. Satu ialah menulis jurnal dan juga melakukan refleksi diri. Di dalam menulis jurnal dan refleksi diri ini, kita bercakap tentang perbuatan yang dilakukan dan juga percakapan kepada diri sendiri tentang masalah yang dihadapi oleh kita itu. Yang keduanya ialah kenal pasti pemikiran yang memutalbelitkan, iaitu cognitive distortions, di mana kita selalu mempunyai pemikiran yang negatif berkenaan dengan situasi yang berlaku kepada diri kita sendiri. Yang ketiganya ialah pengubahan kognitif, iaitu cognitive restructuring. Anda analisa dan bandingkan bahan jurnal anda dengan pemikiran yang memutabelitkan dan mencari perspektif dan alternatif yang lebih sehat. Ini dapat membantu mengurangkan fikiran negatif dan proses pemikiran negatif dan mengganti dengan pandangan yang positif dan percaya kebolehan diri, iaitu kita mendapat keyakinan. Begitu juga dengan situasi kita dan orang di sekeliling kita. Yang keempat ialah pendedahan. Pendedahan diri kepada perkara dan situasi yang menyebabkan anda stres, untuk nyah peka kepada stres negatif di sekeliling dan peluang untuk amalkan mekanisme mengatasi dan cara baru menghadapi situasi yang dapat anda terima dan atasi. Mendapat keyakinan dan mengurangkan ketakutan serta kegelisahan. Tidak seteruk apa yang anda sedang fikirkan. Saudara dan saudari, individu yang mempunyai kecerdasan emosi yang tinggi, mempunyai kesedaran untuk mengetahui emosi dirinya sendiri, iaitu self-aware. Yang keduanya ialah mampu mengawal atau mengarahkan emosi yang mengganggu dan menyesuaikan diri dengan keadaan persekitaran yang berubah-ubah, di mana dia mempunyai self-control. Yang ketiga ialah menguruskan hubungan dengan individu lain dengan baik
iaitu mempunyai social skills. Seterusnya mempertimbangkan perasaan orang lain terutama ketika membuat keputusan, iaitu dia memiliki empati. Serta menyedari apa yang mendorong mereka mencapai matlamat. Dia mempunyai motivasi. Rangkuman kelima-lima komponen ini dapat membantu individu dalam memiliki kecerdasan emosi yang tinggi. Ia seterusnya membawa kepada proses adaptasi dan penyesuaian kendiri yang baik. Di dalam buku Matius 6 ayat 25 hingga 34, Yesus mengatakan, "Oleh itu aku berkata kepadamu, janganlah khawatir tentang hidupmu, tentang apa yang kamu makan atau minum atau tentang tubuhmu dan tentang apa yang akan kamu pakai. Bukankah hidup lebih penting daripada makanan dan tubuh lebih penting daripada pakaian? Lihatlah burung di udara yang tidak menyemai atau menuai atau menyimpan hasil di jelapang. Namun Bapakmu yang di syurga memberinya makan. Bukankah kamu lebih bernilai daripada burung? Siapakah dalam kalanganmu yang dapat melanjutkan usianya sedikit pun dengan menaruh khawatir? Jadi, mengapakah kamu risau tentang pakaian? Lihatlah bunga bakung di padang yang tidak bekerja atau bertenun. Namun demikian, aku berkata kepadamu, Raja Salomo dengan segala kemegahannya pun tidak berpakaian seindah bunga itu. Jika Allah menghiasi rumput di padang yang wujud hari ini dan esoknya dibakar di dapur, tidakkah Allah akan memberimu pakaian? Begitu tipis kepercayaanmu. Jangan runsing tentang makanan, minuman atau pakaianmu. Bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah mencari hal-hal ini. Akan tetapi Bapakmu yang di syurga tahu bahawa kamu memerlukan semua itu. Utamakanlah kerajaan Allah serta perbenarannya, dan semuanya itu akan diberikan kepadamu. Oleh itu, jangan khawatir tentang hari esok, kerana hari esok akan khawatir tentang hal-halnya sendiri. Setiap hari sudah cukup dengan kesusahan sehari. Dalam perkembangan manusia, Abraham Maslow menyatakan terdapat 5 tahap atau hierarki keperluan manusia. Tahap paling asas ialah keperluan fisiologi, iaitu makanan, pakaian dan tempat tinggal. Tahap kedua ialah keselamatan. Tahap ketiga ialah keperluan kasih sayang serta kepunyaan. Yang keempat ialah harga diri dan tahap teratas ialah aktualisasi diri. Menurut Maslow, peralihan dari satu tahap ke tahap lebih tinggi, keperluan di bawahnya harus dipenuhi terlebih dahulu. Dalam petikan Matius 6, Yesus menyatakan sekiranya kita hanya hidup untuk penuhi keperluan asas, maka kita belum bersedia untuk menikmati perkara yang lebih baik. Kita perlu memperluaskan perspektif hidup kita untuk mencapai potensi hidup yang Tuhan telah sediakan untuk kita. Mari kita lihat apa penyelesaian Yesus untuk masalah sikap yang menghadkan diri kita kepada keperluan asas mengikut hierarki Abraham Maslow. Formula Yesus menjawab persoalan tentang kekhawatiran yang dihidapi. Dalam petikan ini, Yesus telah gariskan beberapa perkara penting tentang apa yang perlu kita fikirkan tentang kekhawatiran ataupun anxiety. Yang pertama, bukankah hidup lebih penting daripada makanan dan tubuh lebih penting daripada pakaian? Alasan yang Yesus beri ialah Bapakmu yang di sorga memberinya. Yang kedua, siapakah dalam kalanganmu yang dapat melanjutkan usianya sedikit pun dalam menaruh khawatir? Yesus memberi alasan, Allah akan memberimu. Allah sediakan bekalan untuk keperluanmu. Percaya sahaja. Yang ketiga, mengapakah kamu risau? Runsing tentang makanan, minuman atau pakaian. Alasan Yesus, Bapakmu yang di sorga tahu bahawa kamu memerlukan semua itu. Jadi, yang terutama sekali ialah utamakanlah kerajaan Allah serta perbenarannya dan semuanya itu akan diberikan kepadamu. Prinsip kehidupan dari Yesus ialah, oleh itu jangan khawatir tentang hari esok.
kerana hari esok akan khawatir tentang hal-halnya sendiri. Setiap hari sudah cukup dengan kesusahan sehari. Dan petikan yang kita renungkan yang terakhir ialah Filipi 4 ayat 6 hingga 8. Jangan bimbangkan apapun. Dalam segala hal, dengan berdoa dan memohon dengan mengucapkan kesyukuran, beritahulah hasratmu kepada Allah. Dan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Petikan ini menyatakan penyelesaian kepada kebimbangan, kegelisahan ataupun kekhawatiran apapun ialah dengan berdoa. Doa dalam erti yang lebih luas merujuk kepada luahan hati berdasarkan penerimaan deria-deria kita dari persekitaran yang diajukan kepada Tuhan yang Maha Mengetahui. Ia lebih kepada perbicaraan tentang pengalaman dan tanggapan kita tentang sesuatu peristiwa dengan Tuhan. Kedua, memohon. Permohonan adalah permintaan kehendak yang kita fikirkan. Dan yang ketiga, mengucap syukur. Kesyukuran merupakan akuan penerimaan seadanya, tak kira jumlahnya atau kewujudan sesuatu perkara. Ia adalah akuan secara iman dan menunjukkan kepercayaan kita kepada Tuhan yang mengawal segalanya dan Tuhan itu mempunyai kebaikan kita dalam hatinya. Janji Tuhan ialah sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus jika kita berdoa, memohon dan mengucap syukur. Kesimpulannya ialah kekhawatiran dapat dikawal, dirawat dengan kita sedar bahawa Tuhan adalah pengawal. Dia adalah in control dalam segala sesuatu dalam dunia dan juga dalam hidup kita ini, dan kita boleh serahkan segala kekhawatiran kita kepada Dia sebab Dia ambil berat tentang kita. Semoga Tuhan memberkati kita semua hari ini dan seterusnya. Sekian, terima kasih. Sangat bergemar ku pandang Yesus
Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di syurga, terima kasih kerana menyertai kami pada hari ini dalam acara kebaktian ini. Kami ingin serahkan hidup kami kepada tangan Tuhan. Tuhan membimbing kami supaya dalam apa juga yang kami hadapi dan tempuhi pada hari-hari yang akan datang, kami sentiasa ingat bahawa Tuhan mengawal segala sesuatu dan kami boleh menyerahkan kehidupan kami kepada Tuhan untuk dilindungi, dijaga dan juga diberkati dengan keperluan-keperluan kami. Kami serahkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Terima kasih kepada semua yang telah mengikuti kebaktian kita pada Sabat ini dan semoga Tuhan memberkati. Selamat Hari Sabat.